Welcome back to the YouTube channel. Kamera sima dzulo abwino konse kumene iniwe ndithu muli. Anyway, nkhani pano tifuna tikambirane za kuti tikuyendera pati nangazi kuti bwanji chifukwa zinthuzi tizidziwitsana makamaka mmene zikuyendera posatengera kuti apanga chakuti pano panyamula mabomba zikupita I mean panopa zakwana like iniyo Iran ijayo mmene anayiphaphalitsira muja, okay, kuyiphaphalitsira muja koma nkupeza zoti osagiva osagonja ndi chaniso chimene angapanga America ndi Israel chinaso choti kana chingebe chingapangitse nthawi Iran aja kugonja ndi chani mfuso limene muziyankhanoka. I mean that's why panafika point yoti Trump amafuna akuti kungo wipe like kungo fufura civilization yonse like kudile chine yonse chifukwa Trump ndi Israel ayisetsa kupanga chine chili yonse koma zofuna zawo besizolani be tizikutheka. So panopa tiyangane makamaka kuti tikuyendera pati pambuyo pakuti tinali ndi meeting imene yakanika ku Islamabad ku Pakistan pamene Vice President J.D. Vance, Steve Witkoff, envoy wa Trump amene ku West Asia, komanso Jared Kushner amene ali mpongozi wake wa Trump, onsewa ndithu anali ku Pakistan kukambirana komano zinakanikabe tinapereka update imeneyo. Komano nofuna tidziwitsanenso kuti madays akubwerawa anthu afuna apiteso akakambiranenso kuti akamvanenso kuti zingachitike zichani chifukwa iyo sei sikugwirabe. I mean Trump ayesera kupanga ichi ndi chizikuthekabe, even za blogging yokatseka chachene chizikuthekabe. Imagine leo ndithu padusa ma ships angapo malipota akubwera kusiyana ena kuti 7 ena kuti chani koma nkhani ndoti adusa ndithu pali confirmation pali kuchitsimikizo choti maship adutsapo ma oil tankers adutsapo. Oil tanker inali mbendera ya Malawi tamvera na Al Jazeera ikuzeni sonali eni mbendera ya Malawi komano oil tanker ndi ya China. Yeah, definitely. That's right, the Starry Rich, which is a mid-sized oil tanker. Interestingly, it's a Malawi-flagged ship, although it is quite clearly owned by China, and it also broadcasts its own signals as being affiliated with China. We know that it left Dubai yesterday on Monday and actually stopped before the US trade blockade was announced, and it actually went to do a U-turn, and then it continued through the Strait of Hormuz, and we know it was the first vessel to pass through the strait since the blockade was imposed on Tuesday. Now, interestingly, as you mentioned, it was actually sanctioned in 2023 by the US. Yeah, so it's just a little bit funny. I mean, my China, banjuko. Sabo mnazo mangira miseo. Okay, kumano izi nanga fereka zafuno kandi yatu. Anyway, akujela muzina la Malawi kumene koko. Nanga sima tanka zambiri anabanga sanction anapatsa zibalo kuti asazayendeso madzi chifukwa iwo amagulabe mafuta ku dziko la Iran. Pamene America analetsa kuti Iran isamagulitsa mafuta ake. Iran imagulitsa mafuta ndithu ochipa kwambiri discounted oil kuapatsa China. Ndi China 90% ya mafuta awo imachokera ku Iran. Ndipo anasaina deal mu 2023 ya zaka 25. Deal imeneyo ndiona kuti like azingotenga mafuta like mosawerengeka like kumangotapa basi and inali ya mabilioni, right? So dziko limodzi limene silingafune kuti Iran ya igwe ndi China, and China izapanga chinthu chonse chotheka kuti Iran isagwe chifukwa imapereka mafuta palibenso dziko lina limene lingapereke mafuta ochipa choncho ku dziko la China. Komanso like ubale wawo umayenda bwino kwambiri ndi China. Ndi China even ababa China by day imatulutsa mafuta ndithu kuchoka ku Iran 3.32 million liters, mano ababa yatsika ndi 1.22. So meaning kwanza ndi zizokuchitikazi fana pake pali kutsamwitsa. Okay, so China izapanga chinthu chonse kuti Iran ipange survive. So pali
ma issues tikamba za tibwereraso ku China ko tibwereraso tikambe zimzokana 4 ma points 4 amene China yapereka kuti kukangana kumene kuti China yapereka 4 points. Leo ndali ndi meeting China ndiye yakomanda anthu osiyana ambiri yakomanda anthu ku UAE chani ku Spain chande China yankhula ndithu. Anyway tibwereraso kuti tiyankhula points amene koma nochoyambira timafuna tikambika za zokambirana nazi. Amene anapita kukambirana ku actually amene anatumizidwa ndi Trump ndi mbuli zimene sizikudziwa ina chonse and ngakhale kuti 21 hours pabi chokambirana pabi chogwirika chimene anakambirana and kuti dzizo zoti kumene kunali mbwerera zokha ndi JD Vance alampanga interview kumufunsa kuti ase kumene kuti munakambirana zina ndiziyani akwanena kuti chifukwa okay Israel imbira phone JD Vance ali mundege kumuza kwanena kuti kumene kukayisese kwawo zoti uranium achotsese ku Iran ko uranium opangira bomba la nyuklia ucha deal imeneyo. So alafika kumene kujako Muhammad Galiba speaker wa nyumba ya malamulo ku dziko la Iran anauza kuti akulu ife tili ndi ufulu wathu okhala ndi uranium chifukwa uranium topanga zinthu zambiri zili ngati okhala ndi ufulu wa mpeni mnyumba chifukwa mpeniwo timadulira ndiwo nyama tomato chachani and khomo lopanda mpeni amene ndi khomo limene olokwana ku nyumba manu mulibe mpeni ulimo. So amawaza kuti mpeni uranium ndimagwesa ntchito zambiri nanga mpakati mabwereza. So tili ndi ufulu, we have right, tili ndi ufulu osonga chani uranium amachule enrichment. Basi lo JD Vance kwa example imene anapatsa anthu Irani ndiyo seketsa kwambiri. Tamve. The second thing Ghalibaf said, which again I found fascinating, is he said, we refuse to give up the right to enrichment. And I thought to myself, you know what? My wife has the right to skydive, but she doesn't jump out of an airplane because she and I have an agreement that she's not going to do that because I don't want my wife jumping out of an airplane. We don't really concern ourselves with what they claim they have the right to do. We concern ourselves with what they actually do. And I think the president's been very clear on the enrichment question. Our position on that has not changed. Imagine niyo mungoganiza niyo meeting ya anthu akulu vice president meeting ya nkhondo mkambirano wa nkhondo. Example imene ipezeka bwanji example imene basi okay niyo muli ndi ufulu okhala ndi uranium chichale okay yabwino komano mumvese kuno kuti ineyo mkazi wanga ali ndi ufulu opanga skydiving zezo zopajwa mu ndege kandi parachute kumaona dziko chachani skydiving ngati madziwa zimenezi okay. Koma ndamuza kukazanga kuti iwe sungajwa mu ndege. I mean example imene ndiyomveka iweyo mori yesakusiyana sema kuti makazi wake ndathawira. Guys, I feel sorry. Kwa chamana kha 21 hours kumamvembwela zimenezi. 21 hours kumamvembwela ngati zimenezi. Inu tabuya ku meeting tiwambana zakulu. I mean, how come you're telling me about your wife? You must be losing zakazi wako. Really, are you serious? I say. You're serious? I say. And how many maphunziro ana ngiza bali mopeza kuti anyway muri muthemo zimene nditha ma negotiators anakoma naso for 21 years mavomboyera ngati zimene zina mombwera zimambana zimene chabwino nkhani ndimene yote tibwerereso ku tikambirani za makamaka ndikabasa ndizokwana ziwiri kena kuti malizitseni. One, ma points amene tabwereranso ku China, ma points follow amene China inapereka choyambirira akuti peaceful coexistence, pakhale kulolerana kukhala limodzi. Okay, kukhala limodzi ndithu maiko makamaka especially aku Middle East kupanga build komanso kumvetsetsana bwinobwino ndikumapangira zinthu limodzi ndithu komanso kutetezana zimene zofunika zimene choyambirira chimene cheche pakufunika kukhala limodzi pasa tisakwezere maudani ayi koma tikhalire limodzi. Saudi Arabia
yadzudzula America kuti blockage imene ayikayo actually siyabwino ndikuti chiyambi cha coexistence chimene chocho. I mean, you understand what I mean? So meaning kuti GCC countries ndi Iran ndi chanchana athu kumakhaso bwino ngati kale. Anyway, number 2 anakamba nkhani kuzani national sovereignty. President wa China anakamba kunoza kuti tilemekezane ufulu wa dziko ngati paloka. Like dziko lili ndi ufulu wawo ngati sovereignty yake, right? Ngati yodzimira payoka. So ufulu umene uja usaphwanyidwe yayi. Sangochoka kubwera hayi. Tisabwerereso anakamba sonkhana kuza ndi tisabwerereso kuchani ku fittest of the survival of the fittest or fittest of the survival of the fittest. Kale kunkhalango kunali munkhalango muli lamulo la kuti amene ali ndi mphamvu ndi amene akhale ndi moyo. You understand? So kale samakhala choncho mdziko lapansi lino. Mukupanga atake uyu kumbera mbuzi uyu kuti ani kukhala kopanda malamulo. So akuti China ndikuti tisabwerereso kumene kuchako makhanga tizinyama kumango menyana basi maphwanyana ufulu ayi sizabwino zimenezozo. Zimenezo point number 2. Point number 3 akuti pakhale international rule of law. Yes, mukudziwa kale za rule of law. Rule of law kuti palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Lamulo ligwire ntchito. Ndi iye akamakhala kuza ndi international. Pa dziko lonse lapansi pano panakhazikitsidwa court even la ICC, International Criminal Court. Pa court limene ndi la dziko lonse lapansi. Komanso kuliso UN, United Nations. Kumene kuli malamulo maiko onse amakhala pamodzi. Zimene zizi zilemekezedwe. ICC kanena kuti Netanyahu amangidwe chifukwa choti iyeyo anapha anthu osalakwa pasapezeke wina wake maso kuti amakuti kama Netanyahu khala pa lamulo. Netanyahu anapha anthu akufunidwa ku ICC. Court limene la international. You understand? So akuti court limene lizilemekezedwa pakhale rule of law kuma international. Pasakhale munthu okhala pa lamulo. Yeah, all America sabakhala pa lamulo. You understand? Yeah, so yeah, nkhani imeneyo. Number 4 chomalizira nakamba coordinated development and security. Chitukuko chizipazikhala chitukuko cha limodzi, chokhala limodzi, chopangira limodzi, right? Komanso pakhaleso chani security ya dziko lonse lapansi. Tonse tizikhala kutetezana kuti okay, komano osati pasakhale chipwirikiti chichachacha. Anyway, China ibereka zimenezo. So kumbali ina tufati bweleso bacha kuchani, tufati bweleso kuma negotiations. America ndi Iran ibwelelaso pompana ba kuma negotiations kumene akakambirana. Komano zinthu zambi makamaka point imene yavuta kwambiri wa Trump anapanga post nkhani kuza ndi yani ndi nuclear. So Iran inakuzana Iran inavomera kuti ife nuclear soti my phone. Koma zoti sainezo kuti sitizakhala nayo bwele mpene bali nkhani. Ndi Iran yabanena kuti chabwino ife titakusana kuti sitikhala nayo taika 5 years. So tukuyifuna kuti khala nayo koma kusaina pamwe pali kusiyana. Akulu simudya ndakhuta komano sikuti ndikuza kuti musandiwerengere in case in bandula. Okay, so Iran is looking for 5 years. It's fine. America would 5 years ayejepa kompaka 20 years. Pamene pamene bali pavuta. Number 2 ngani kuza ndi uranium enrichment ngani manage. Israel ndimene kufuna zoti Iran sakhale ndi uranium. Uranium ndofunikirira ku dziko. Kuna kuti kosi uranium ndofunikirira. Okay? Pa zambiri amugenzero zambiri. And number 3 uranium amene alipo kale ku Iran. Akhale komweko kapena atulutsidwe. Ma Americans ndi ma Israel atuluke out of border. Pone Iran ndi amene ndi ufulu akhale mu amene alipo kale wet. Msena akhale mu. Ndi tima ichitonje za ngono tayari opening of Strait of Hormuz. Issue imeneyo yango sabati okay it's fine posegulira uma nkhandi ngolipira. Na say America makanika kulipira zimene munaononga ku Iran. Ndi ife tungofuna kuti mu inu ndrama likarolera tizimang pakira build zimene mabridge mapasword simangamange so ndo tulo kambira minachi. Ndi ife tizirola bali pasero Hormuz. America kuti ayi
pakhala kuti pasini pazikhala amene pakhalapo ndi ndalama muri basa aiso pamenepo. So nkhani apa ndi ya sanctions relief. Iran ikufuna kuti pakhale sanction relief. Iran aipa zibalo zambiri imakhala ngati ili isolated from international community. Iran imakhala ngati ili kumbali, you understand what I mean? Iran imakhala ngati ili kumbali, zinthu zambiri zinatsekedwa kwa anthu amene muzakhala ndi mwayi wopanga visit mwina lokupita ku Iran kuja muzapanga understand muzanokokela life ilipo both as ili tu imachila chanzamba libili komabe nthayina yake muzaonabe usoda mufuna mupange international transaction tungaleka zamfama munomurumize ndrama kuti ka Western Union zosiza anabana anabloka zoseso, you understand? So pali zinthu zingapa nthu zimene anazibloka zimasamwitsa mune kutako and yeah ngakhale komabe ngakhale though zizichenje ngwabe Iran yakhale kupangabe survive kwa nthawi ya Iraq. So komanso Iran ikufuna kuti zinthu zawo zimene munapanga okay due to sanctions chifukwa sanctions pali zinthu zawo zimene chuma chawo cha maiko ena chimene chinapangidwa freeze, so after zimene zozo zitani zipangidwa unfrozen. Let me be pretty blunt. The American people are poorer and less safe because of this president. He got us into a conflict without a strategic goal, without a plan, without a timeline, without an exit strategy, and at this point, he is just flailing. Tried to get us out through a negotiation the other day. The vice president spent 21 hours, and at the end of that negotiation, I understand that the president was at a UFC fight, enjoying the evening with his Secretary of State. In what world does that make sense? That's how serious he is taking this. We have 13 dead Americans. So guys, thank you so much. Malawi Cameras. Good night.